إن الحمد لله، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer e cher ser an Islam, nou dinn fer nou kone dan seki apel twalet, se enn plas kot ena bann shaytan. Se enn plas ki abite par bann shaytan mal e femel. Twalet se enn plas ki shaytan li kontan. Nou pran li an de. Ena defwa, nou kapav al panse ki enn twalet ki malprop, se ladan ki ena shaytan. Li vre, ena shaytan ladan. Mo kapav panse sa twalet ki mo trouve lagar ranpli avek loder, oubien sa twalet ki ena dan bazar ranpli avek loder, ladan ki ena shaytan. Wi, li vre, ladan se enn plas ki ena shaytan. Me osi bien, li kapav enn twalet ki toulezour mo lav li. Li kapav enn twalet toulezour mo parfim li. Li kapav enn twalet ki bann mob ki nou finn mete ladan pre pou tous plafon, li ranpli avek bann air freshener, li ranpli avek tou bann kiksoz ki pou gard li prop e parfim li. Mem li sa kalite prop la, li kapav enn twalet enn lotel, pe inport ki twalet, prop oubien malprop, enn ki pe gard li bien oubien enn ki'nn abandone, twalet li res twalet, dan tou ena shaytan. Biensir, mem nou finn kone se enn plas ki abite par shaytan, li prop e li malprop, me selman antan enn mizilman, nou oblize fer tou nou zefor pou ki nou obzerv lapropte dan tou aspe de nou lavi. E enn parmi bann plas ki nou oblize gard prop antan enn krwayan, se nou twalet. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se limem dimoun ki pli vinker, pli for ki finn viv lor later Allah. Limem meyer profet ki finn gagn liv Al-Quran. Sete lapersonn, kouma nou pe dir, ki li ti pli vinker, pli for. Li, li finn trouv li inportan pou demann Allah proteksion kont shaytan avan rant dan twalet. Al pran li aster, nou, kot nou ete, nou nivo kote? Eski nou pa bizin trouv li pli inportan pou sers proteksion avek Allah avan ki nou rant dan twalet, afin ki Allah li protez nou kont sa bann shaytan la? Nou pa dir boukou, nou pa dir mazorite, non. Me ena bann personn ki finn rant dan twalet, me selman zot pa finn lir dwa avan rant dan twalet, sa bann dimoun la finn arive touse par shaytan. De la, ena bann frer, bann ser kapav dir, avan ki mo tann sa leson la, mo pa ti pe gagn per ditou avan mo rant dan twalet. Mintnan, apre ki mo finn gagn sa mesaz la, sa video la, mo'nn koumans gagn per pou rant dan twalet. Kom repons, nou dir, se enn per, wi, me selman se enn per ki pa dan so plas, alor se enn fos laper. Okontrer, atraver sa mesaz la, nou pe al aprann konsernan linportans fer dwa avan rant dan twalet, afin ki Allah li protez mwa kont sa bann shaytan la, zot pa kapav aport mwa ditou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء. Li dir nou, lorske le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe desid rant dan twalet, savedir kan leprofet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti desid pou al fer so bann bezwin, قال, li ti pe dir, ena enn dwa ki lanvwaye d'Allah, li ti pe fer avek Allah. Ki sa dwa la? Se اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. O Allah, mo pe sers proteksion avek twa kont bann djinn mal e femel. O Allah, mo pe demann twa proteksion kont bann djinn ki move, mal e femel. Kouma nou dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se limem dimoun pli for ki'nn viv lor sa later la. Li'nn trouv li inportan pou demann Allah proteksion kont sa bann shaytan mal e femel la. Alor nou, get nou lor ki nivo nou ete, nou bizin plis demann Allah proteksion kont seki apel shaytan. E enn plas kot nou oblize demann Allah proteksion avan nou rantre, se ousa? Se kan nou pe rant dan twalet. Alor, lobzektif, se ke aprann sa dwa la e met li an pratik avan nou rant dan nou twalet. Si mo pa konn li, mo arive bliye li, ekrir li kot mo twalet kouma enn rapel, toulezour kan mo pou get li, mo pou lir li, mo pou lir li, eksepte sa pou fini rant dan mo latet. Nou pou trouve ninport kot sa. Li kapav dan mo lakaz, oubien andeor mo lakaz, kot enn fami, oubien dan masjid, ninport kot sa nou al twalet, sa pou fini vinn dan nou latet ki bizin lir dwa avan rant dan sa twalet la, afin ki nou gagn proteksion avek Allah kont sa bann shaytan la. Jazakumullahu khayran.